Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, seh ka kita ku bas pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta si minggu enda. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Jesaya pasal 1 ayat 21 seh ayat 23. Bagenda katana, "Andiko, kuta si nai patuh, genduari enggo jadi diberu perlua-lua langkahna. Nai kuta e dem alu kalak bujur, tapi genduari kalak pembunuh ringan i je. O Jerusalem, nai kam bagi pirak, tapi genduari lanai lit ergandu. Nai kam bagi anggur si mehuli, tapi genduari lau nari ngenca. Peminpin-peminpinndu enggo jadi pemberontak, janah erteman ras pinangko. Kerinana ia ngaloken sogok, janah rangap nandangi pemere kalak. La pernah ibelana anak melumang i bas pengadilen, janah la ia nggit megiken pengadun diberu balu-balu." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda kata Dibata i bas minggu enda ikawitken ras pemilu. Jadi, sope kita seh ku stressing pemilu, sipelajari lebe latar belakang itulisken Jesaya ayat enda ntah pe teks enda. Enda situhuna erkiteken memang tupung si ndai bangsa Asyur sangana kal nguasai kalak Israel bage. Ikuasaina kalak Israel, seh maka iakap kalak enda, gua gelarna, ia down bagelah, ertina ndaram-ndaram ia kerna kekelengen Tuhan. La iangkana, maka situhuna iijinken Dibata bangsa Asyur enda nindih, enda jadi pendidiken ntah pe pengajaren situhuna. Erkiteken bangsa Israel lanai bo eteh, lanai bo idah pe bedana ia selaku bangsa Dibata ras kegeluhen kalak si deban. Jadi, perbahanenna enggo sama saja. Perlakuanna seri saja ras kalak si deban. E maka, reh ijinken Tuhan bangsa enda erkuasa man bangsa Israel. Alu bage, itulisken Nabi Jesaya enda pengkebet-pengkebet bangsa enda, aminna pe tetap nge ia nembah Dibata. Tapi la sendalanen kai si imanina ras kai si ilakukenna, kai si ucapkenna, ras kai si idalankenna. Bage la kone. Jadi, sue ras temanta, dah kam la lit, gua kin katakenna, lit min ergandu nina, lit min. Jadi, i lebe-lebe nabi, bangsa enda lanai lit ergana bage. Lanai lit ergana, erkiteken pengkebetna. Jadi, uga kin pengkebetna? Nai patuh, gundari enggo bagi perlua-lua. Perlua-lua dalam konteks enda kiniteken ya. Adi bas bahasa Indonesia, jelas katakenna dulu setia, sekarang sundal. Artina, lanai ia ngasup patuh man Dibata, lanai ia ngasup mempertahanken kinitekenna bage. Bage pengkebet bangsa enda, kekelengen Tuhan. E maka katakenna, nai penduduk kota enda adil ras benar. Adil bujur, bujur benar. Gundari pemunuh kerina bas nina. Adi nai bujur kerina jelmana, karena kebujuren e rehna i bas pengajaren kiniteken kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi, pengelako kalak si erkiniteken man Tuhan bujur. Jadi, dem i bas kebujuren. Gundari dem i bas pembunuh. Pembunuh labo pembunuh secara fisik ya, labo pembunuh fisik, tapi pembunuh karakter atau psikis. Ngukuri si la mehuli man temanna bage. Erbahan, si erbahanca kalak patah semangat bage. Itu yang jadi. Jadi pengelakona bas babah ngenca muji Tuhan, ngelakoken si bujur bas babah. Tapi pengelako saling mematikan satu dengan yang lain bage. E maka nina, banai patuh ras setia ia man Tuhan. Adil ras bujur perbahanenna, em bage ia. Jadi kan beriman dan berlaku baik pada orang lain. Seh maka ia bagi pirak ergana. Jadi bage nai iakap Dibata bangsana, bagi pirak, meherga, mehaga. Tapi genduari lanai lit ergana. Nai bagi anggur ergana. Ya, anggur sieteh lah ya. Baik sebelum diproses maupun setelah diproses. Anggur itu mahal. Anggur itu mahal. Jadi genduari lau nari ngenca. Lanai lit je nilai plusna. Lanai lit je ergana. Lanai lit je si erbanca ia mehaga. Bage nina. Ya, jadi enggo melala pemetehna, enggo campur. Adi bahasa Karo, bahasa Indonesia bage kin nina. Lang adi bahasa Karo, nai pirak gundari la lit ergana nina saja. Adi bahasa Indonesia, pirak KW, campuran. Anggur KW, anggur campuran. Sikatakenna, jadi udah KW bangsanya. Enggak lagi murni, enggak lagi pirak murni, sudah KW, kualitas bawah bage, lanai kualitas atas. Karena kalau erga itu kan kualitas diri. Bage kira-kira, e maka ipersingeti bangsana gelah ula bangsa Dibata si KW atau Kristen KW. Kristen campuran, beriman tapi berdosa. Bage. Ndeher nina tempa ia ras Dibata, ndeher ka ia ras si jahat. Ini praktek yang terjadi bagi masyarakat Israel pada saat itu. La ka masyarakat ngenca. Pemimpinna pe jadi pemberontak. Bayangken akapndu, pemimpin itu di bangsa Israel atau di teologi Israel itu adalah wakil Dibata itu. Wakil Dibata untuk memberikan kesejahteraan atau shalom, memimpin perjalanan kehidupan umatna. Menjadi pemberontak. Man ise kin lah akapndu ia mberontak? Ma man Dibata nge akapndu situhuna ia mberontak. Adi rakyat bawahenna nge. Dia memberontak dari apa yang sudah dia janjikan pada pelantikan. Pemberontak. Memberontak pada aturan si arus idalankenna. Adi pemimpin bas Dibata nari, kalau dia memberontak, berarti dia memberontak kepada Tuhan. Memberontak kepada Tuhan, erteman ras pinangko. Itu dia. Jadi pemimpin erteman ras pinangko, masyarakat kemana? Kuja nari masyarakat akapndu? Adi pemimpin ngalo sogok, maka yang bisa menyogoklah yang sukses. Maka yang ada uangnya lah yang sukses. Itu kalau pemerintah atau pemimpin sudah menyediakan lahan sogok. Itu bangsa Israel pada saat itu. Pemimpin rangap nandangi pemere kalak. Berarti pemimpin patuh bukan pada peraturan, tapi patuh pada pemberi. Si banci memberikan pemere-pemere si luar biasa man bana. Pemerintah patuh pada pemberi, bukan pada peraturan. Ini konteks bangsa Israel. E maka, ban labo ia ngikuti peraturan, visi misi diabaikan, apa dulu janji dan target diabaikan, sehingga kebutuhan orang bawah terlupakan. Anak melumang lanai lit si mbelasa. Lit perkara-perkara diberu balu-balu si la ngasup nogok, la terlakoken. Itu efeknya. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Itu menjadi lingkaran setan. Rakyat menyelamatkan diri sendiri, pemerintah mempergunakan rakyat yang bisa memberi, maka datanglah bangsa Asur menindas mereka, termasuk pemimpinnya dan semuanya. Bage cara Dibata ngajari bangsana. Uga iban. Itu situasi yang terjadi. Itu masalah pada waktu itu. Sehingga Allah mengizinkan bangsa lain mendidik dalam tanda petik bangsanya supaya paham, mengerti, pulang, sadar. Ia kekelengen Tuhan. Nah, ketika ini dikawitkan ke pemilihan umum, kai kap nduenda pengertin si banci berekenna man banta? Si pertama, dari segi masyarakat. Adi aku secara pribadi ngertikenca adalah, tolonglah masyarakat ini setia kepada Tuhan yang mengutus Anda memilih pemimpin. Berarti si milih pe arus kalak si erkiniteken, ertoto kita lebe maka sipilih, e maka dung e sisungkun Dibata, sisungkun Tuhanta alu kinitekenta. Seandainya Tuhan yang memilih, siapa yang Dia pilih? Karena kita semua utusan Tuhan untuk memilih. Itu penting dipegang, kekelengen Tuhan. Itu penting dipegang. Nomor satu dalam hati adalah saya utusan Allah memilih pemimpin. Nah, kalau kita tidak melakukannya, berarti kita sedang tidak setia kepada Tuhan. Kalau tidak kita lakukan ini, kita tidak sedang setia kepada Tuhan. Nanti pertanggungjawabannya kita masing-masing. Kita masing-masing. Pemilihan ini bukan tidak dipertanggungjawabkan, baik sekarang maupun ke depan. Kenapa? Karena kalau pilihan Tuhan yang naik, kita yakin bahwa Tuhan yang akan berkehendak atau memimpin melalui mereka. Tapi kalau bukan pilihan Tuhan, bisa kin tidak pilihan Tuhan. Karena kita kadang me, e ka nge ate Dibata. Ja ula tutupi matanta salu durunglah. Jangan membela diri sendiri. E ka nge ate Dibata. Orang beriman berkata begitu. Silakan, silakan. Tapi adi kerina kita ngataken, "Apai kin akapndu pas kupilih, Tuhan?" Aku yakin itu pilihan Tuhan. Siapa pun dia. Janah bicara uga pe kari, asal enggo ia terpilih, sitotoken gelah memang ia menjadi pemimpin yang didikte oleh Allah, bukan didikte oleh oknum-oknum tertentu, bukan didikte oleh pemegang kuasa. Bage, e kuakap perlu, e maka kerina kita sitotokenlah. Karena doa itu bisa mengalahkan semuanya. Si apai kin ate Dibata si pas. E maka si seterusna, la nggit ngalo sogok, ini penting ini. Karena memang, ya, tah melala nge kita la setuju kata enda. Ban la siakap pas, lang kata enda, e kata i bas Dibata nari. Setuju ras lang kita, bage nina Dibata bage. Alangkah sakitnya sebenarnya. Si apai pe enda lanai bo kuakap enda enggo saling, enggo sikawiten ia. Pemimpin itu adalah panggilan Dibata untuk memimpin. Tapi kita-kita ini tidak mau memilih karena dia tidak memberi. Coba min. Akhirnya karena dia sudah memberi, tugasnya sudah selesai kalau nanti dia sudah terpilih. Si apai dage kapndu si pas e? E maka memang jalur si Lurus e kin ngenca pas kekelengen Tuhan. Bage ngenca tepat ia. Asal enggo adi nai dahndu pemimpin ngalo sogo, enda masyarakat pe enggo ngalo sogo. Enggo berkarakter man banta. E maka isogo kita lebe. Ibereken lebe serangan-serangan pagi, siang, malam. E maka sipilih, e ka pe deba la setia. Aku luar biasa kurasa. Semuanya dia terima. E kuakapndu e, enggo luar biasa kal kekelengen Tuhan. E kuakap perlu kal kita nulih rukur. Aku pe yakin hal ini terjadi karena dalam persepsi masyarakat, siapapun nanti di atas sama. E maka gundarilah sialoken, e kari ngenca sikerajangenta. Itu persepsi kita, karena sudah rusak semuanya. Sudah rusak. Kepercayaan sudah rusak. Nah, akhirnya, apa yang terjadi? Apa yang kita ucapkan real, nyata. Karena sogok yang harus dia berikan, ngulihkenca ka pe 4 tahun. Bagaimana, apa yang terjadi? E maka, gerejanta mulihi nguri kita. Tolong mari ras kita kerina, supaya kita lebih sadar kekuatan doa kita andalkan, kita pilih siapa yang mau Tuhan, dan kita tidak takut atas pilihan kita. Menang atau kalah, Dibata metehsa. Si penting bas pusuhta meciho, bukan karena A, bukan karena B, karena kita merasa dia layak jadi pemimpin. E maka sipelajari, sipelajari kerina calon-calon legislatif, calon-calon eksekutif. Sipelajari kerina. Ulalah kita ngerana kai kebaikenna, kebaikenna, kebaikenna. Kai kebolehenna memimpin, kemampuanna, kai track recordna. Itu penting cerdas kita kerina. Gelah da kam, aku ula kal min jadi ukumen ateku. Maun-maun kita erban ukumen. Kita tahu si A, si B bisa, tapi si C kita pilih. Kenapa? Karena sudah terikat. Bage ia, e kuakap jadi refleksi. Hukumannya apa? Pemimpinnya pun nanti terhukum. Kenapa? Karena dia di bawah kekuasaan. Ada talenta untuk memimpin. E kap maka kita ibereken kesadaran untuk itu semuanya. Adi sieteh nge ia mampu, la pe sogokna kita sipilih gitu. Bage ia aturna. E maka sipertanggungjawabken nge pagi kerina kai si lakoken kita. Adi bangsa enda ndabuh denga ku bas dosa, e maka buang denga ia ku Babel, labo Asyur ngenca. Masih lanjut lagi ke Babel. E maka mari ras kita kerina bergerak bersama di pemilihan, jangan golput. Mari ikut bersama. Sitotoken gelah jadi bagi kai sura-sura Dibata. Em renungen bas PJJ-nta i bas suari enda. Bujur.